khiv no rau kuv tej tub tej ntxhais nyob rau xyoo 2055 thaum ntawd nyaj kuv tej tub tej ntxhais xeeb leej xeeb ntxwv muaj 20 xyoo yom, kuv hais tias nej pog vij lab kam loj npaum cas. Ho faj nim khiv no rau es maub cov xeeb leej xeeb ntxwv tias phem tshaj plaws no, kuv nco 50 hmab kiag rau mas nco kiag mus. Nej paub tias nws mus pas tij hmo no kuv twb muab kuv lub hoob xauj rau lawm, nws tsis paub txaj muag, nws tseem los pw tom kuv lub hoob ib tav su no. Liam tiag. Lav tej xeeb leej xeeb ntxwv qhia nej paub tias nej pog mas rhuav plhu tiag tiag. Es yog koj mus nrog lawv nyob ntawd. รีวิวการเดินทางไป peb zos na. Kom 1 moos, kom 1 moos pais yog ne, kom 1 moos pais 36 na. Qhov no ces tab tom pib twb tas kiag tsis los pais na, thaij kom pom na. Twb yuav mus nrog pog lawv coj ntoo yog qab tsis ua tsis tiag lawm, koj hais tias wb mus no tab tom mus xab phaib lawm xwb. Nyob zoo, hnub no kuj yog vas thib 2 lub 6 hlis xyoo 2025 na. Hnub no kuv xaiv pes las dawm nthav yog 4 xuab moos tawm ตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทน์ ไปถึงเขตยาม na. Xeem kuv tab ngob yog 247,798 kib na. Los lub hais tias kuv qhov ngob ntawm no puas txaus kuv mus txog เขตยาม na. Xeem vaj lawm toob thib 9 mos seem ntxov yog 75 phav kib rau wb noj tshais wb mam li mus na. Thiab kuj tas nruab roj tsheb yog 100,000 kib xwb na. No ces tab tom mus yuav dej haus rau qhov tias wb ntxim wb yuav tsaug zog ces mus yuav oishi los haus. Nej no hais tias ob poom oishi ces yog 26 phav na. Nkawd los muab peb tej tub dej nyem no tau, tom xuab vaub tsuab qe neeg nqa lwj nqa liam. Tom qab uas wb los tau 91 kis lus mev ces wb kuj tau so na. So me ntsis rau noj noj fawm thiab kuv noj tsis tau li lawm ces kuv haus dej xwb ces wb rov qab mus toj na. Lub hais tias kuv tsav tsheb ceev los yog maj mam no na, thaum no yog thaum kuv kom noob thaij lawm ces kuv thiaj li tsav tsheb maj mam na. Puas ko tib ces yog wb mus li no ces wb tsav tsheb yog 70 txog 110 tej thaum nqis hav na. Mus mus ces kuj yog hais tias nqhis dej dhau lawm ces kuj yog nres yuav ib taub Pepsi thiab ib taub dej mus qhab yog 25,000 kib. Mus lauj, thib no ces tsis nres kiag li lawm na, ncaj qha mus kom ti nkaus lawm xwb na. Txog kev ncaim los nej no hais tias wb ncaim mus nyob rau sab Xiav Khuam na yom, vim rau qhov tias wb mus เขตยาม na. Ncaim kiag ntawm Paj Xas los lawm ces qhia nej paub hais tias tsav tsheb txog 110 tsis laib lawm na, tsav 70 txog 80 thiab 90 lawm xwb os. Kev ces nkhaus tshaj plaws li na, tab sis mas wb kuj phab nyaj yam kawg li thiab os. Los txog ntawm Pham Mws ces tsheb ces ncho pa lug lawm xwb na, muab wb taub dej pas tas wb yuav coj los haus ntawd coj los ywg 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 lub raj cua lawm xwb os, ncho pa cua li no lawm xwb. Nyob zoo na, tam sim no ces wb kuj los txog ntawm Pham Mws lawm na yom. Wb yuav mus nrhiav Tuam Leej Kuab na, wb yog Tuam Leej Kuab cov FC ces qhia kuv ntsej muag rau lawv thiaj paub tias kuv yog leej twg. Ok, ces wb los txog ntawm Pham Mws ces wb yuav mus nrhiav Tuam Leej Kuab seb wb puas pom Tuam Leej Kuab. Thib no wb kuj teeb cev los tias phaj no ces los nrhiav Tuam Leej Kuab ib thib thiab no na. Lub hais tias seb thib no wb puas muaj hmoo pom Tuam Leej Kuab no na, lub mus ua ke. No ces wb kuj los txog ntawm qhov chaw hu tsev dab tsi yom na. Tsev Pham Mws. Tsev Pham Mws. Los txog ntawm tsev Pham Mws na, kuv kuj tsis paub hais paj zaub hais ntawm xyov twg los dag na yom. Ces wb kuj yuav los nrhiav seb puas pom Tuam Leej Kuab nyob qhov no. Thawj duab me ntsis. Los txog ntawm qhov ni na, xyov lawv hu ua qhov dab tsi. Ub, yuav nyob zoo noob xais. Nej puas pom Tuam Leej Kuab? Puas nyob thaum ni? Twb hnov lawv tej tuaj nrov no wb thiaj tuaj nrhiav cov tsev no tsis pom. Wb los txog ntawm Pham Mws no tab sis mas kuj yog hais tias tsis muaj hmoo wb kuj tsis pom Tuam Leej Kuab thiab na, ces wb thiaj li tau los thaij duab me ntsis xwb os. Ntawm no ces kuj yog hais tias wb los txog ntawm lub Pham Mws, lub Pham Mws puas yog no? Wb los txog ntawm lub Pham Mws kiag tab sis mas kuj tsis pom Tuam Leej Kuab ces wb yuav mus toj lawm na. กลับบ้านกัน Tsis los, tsis los, tsis mus tsev zoo nkauj. Tsis cia pob tw. Pais toj lauj, tsis pom Tuam Leej Kuab lawm ces mus toj na, wb twb mus yuav txog Khej Nyam los tam sim no na, tab sis mas lub zos ntawm no yog qhov no yog ua cas lawv muab hlawv mas tsw phem tiag tiag lawm, ncho pa lug mas wb mas tsw kub hnyiab ntxiag xwb os taug kev no na. Los los tsis nco qab pom na, ntsia seb wb tus qhia leej ces cuag no xwb os. Wb los txog kev ncaim mus Khej Nyam lawm na, ces wb thiaj li tau los yuav khoom tob me ntsis mus qhab yog 30 phav, 45 phav thiab 40 phav na, luam ces yog 105,000 phav. Pais toj lauj, ntawm no ces txog ntua tim av lawm na, nkov tas tas tab sis mas wb kuj keej los ti nkaus tim roob no lawm lauj. lauj, pom lawv lub zos Khiaj Nyam nyob rau hauv lawm, wb tab tom yuav nqis mus hauv zos na, ces wb thiaj li nqis los thaij duab thaij clip me ntsis kom pom lawv lub zos hais tias zoo nkauj npaum li cas na yom. Kho siab tas tas na, lawv teb chaws no puas muaj neeg tuaj txog ntawm no dua, ntawm no yog Khiaj Nyam na. Los thaij clip me ntsis xwb ces wb kuj yuav tau mus toj lawm na, vim rau qhov tias thib no wb los wb tsis qhia lawv li na, wb los surprise lawv xwb os. Wb dag lawv tias wb mus zov hoob xim li no wb mam li los xwb na. Wb ces los nrhav tas tas mus thaij duab los, ris mas los nrhav qe neeg ntsuav. Ces rov qab mus toj na. Ti nkaus hauv lawv lub zos lawm na, wb ces tab tom yuav hla ib tug me choj ntawm no. No yog tus choj txhoj nab mab zis nyob rau hauv Khiaj Nyam no, thawj thawj tus choj uas los sab tim kev loj los na. Niag choj ntawm no ces co nto xwb lawm, mus na lub hais tias wb yuav loj los wb yuav tsis loj no na ntawm tus choj no na. Kuj yog hais tias tsis loj na, wb tsis loj ntawm tus choj no, txaus rhiab tawv tawv, wb ces yuav luag yuav luag tiag tiag. Tib tug niag choj txaus rhiab tag npaum li no na, ub, txaus rhiab tshaj plaws na, mus toj. Los ti nkaus lawv lub tsev lawm lauj, lub hais tias lawv puas paub tias yog wb ne yom, lub mus na. Ntau pas no ces kuv hais koj. Lawv twb zaum pawg lug tod lawm na, hnub no twb mus teb ib hnub los lawm, lawv sab tas tas tseem los zaum pawg lug nraum zoov xwb na, wb mus kiag. Too too, tseem yuav luag poob coj tod. Ne, hais rau yog. Mus sis muaj khaws cov ntawd ntej. Dag lawm mas loj tiag li. Loj tiag li. Cov luag dhau. Lav ni. Na, yuav no. Xum du kuv, qham kuv mas tej noj qhov luam mas kam pam dib nyob pem npab noj. Tsis tau hais tshaj ceg no ntsej muag ib txawv. Saib koj lub zos koj nim kav lawm, saib koj lub, tsis thaij lawm koj hais kuv na. Koj kom mus ncig mus ncig los. Ib sim mas tsis pom lub. Yus lub me hnab poj nrauj uas yus ev pog nram Vias los pheej thaij content. Koj tseem tsuam na, ua tuag ces tsis kuv quaj mus quaj. Peb ua Nkauj Fas los, qhia nej paub lawm. Na, txog ntawm Khej Nyam na, laib Khej Nyam qhov twg tuaj tsis tau ib teg ne, cov poj laib Khej Nyam khav khav na. No, poj laib Khej Nyam hoom deb no, peb so kiag poj laib Khej Nyam. No, koj tau. Txog lawm Khej Nyam. Mus teb pab qhaab npab mus teb tas, me nyuam, sawv li tas mus noj tav su, pab qhaab npab twb mus teb los noj su mas sawv. Txawm yuav mus teb npaum li cas los yeej tsis hnov qab kuv cov tshuaj yuag na. Leej twg xav yuav xav plab me ces sau ntawv ncaj qha rau kuv tus xov tooj yog 98118192 na. Leej twg xav yuav xav plab me ces sau ntawv tuaj na. Mus teb pab qhaab npab mus teb tas, tav su nyuam qhuav sawv noj lawm. Teb na. Haib mus no los. Thaij kom pom kuv thiab na Nkaj na, tsis pom kuv mas kuv tsis tau siab. Wb los tsis tau txog siv khiav tiag. Qhia rau nej paub, sawv los sawv los kom thiaj pom cov yees na. Qhia rau nej paub hais tias ua ntej cov yees no yuav loj no mas peb yeej tsis hais tias nyob nyob nws loj na. Sab tshaj plaws nws thiaj loj tab sis yog nug tias cov yees leej twg cov ces teb hais tias tsis paub, tsis paub xyov leej twg li na. Es yog tias tus tswv yees los pom ces koj txhob foob peb, peb nyiag tuaj thaij clip xwb. Nyiag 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 ntshe koj pog, kuv me twb thov tag. Sab dhau. Yees, tsis tau pom yees no no, thawj thawj thib pom yees. Nej tus me daus tim tod nyiam sab pom sab plaws ces tuaj txog ces tuav daws koob. Txhob qw, tsam ib pliag lawv paub tias peb so los ces peb, no peb nyiag los so. Sab dhau, pab no, pab hluas nkauj no ib pab sab ces peb nyiag los so, txhob qw tsam ib pliag cov laus pom cov laus ces peb txhob hais lus nrov. Nyiag so kom txhob hais lus mas hais lus nrov tshaj plaws. Koj yog tus hais lus ntej lawm. Phim, no ib pliag tias cov laus pom cov laus cem peb. Peb, wb xwb los zaum. Nyiag kuv cov yees tag na. Nqa kiag mus deb deb. Koj pem koj los, nyiag luag cov yees tag. Nkawd koj pem koj los. Koj tsis kiag mus ne. Mus rau toj ntxas koj. Nyiag tej cov yees tag lub tej hais tau los luag hais mas muab luag tua no. Koj kiag phem koj tsev. Kiag mus kiag mus kiag mus. Peb xyov los zaum tshaj koj. Yog los yog wb los tom npaub ne. Suav yees no neb cia li nyiag na. Koj kiag mus mas yog tias phem cuag koj na. Tsis txhob yim yuav nws tej tshuaj no li. Ntau ntau kuv. Seb ob hnub no kuv tseem mus tshuaj nws tsis muaj nyiaj noj qhob noom nws tuaj tua qhob noom sav. Tseem muab kuv qai rhuav thiab. Koj pom ib tug aiv nws tuaj nws teeb tes na es. Muaj niag aiv tuaj nws teeb tes na, niag aiv ntawd teeb tes na, ntsia niag meej ces tsis teeb ne. Xyov tom qab niag huab tsob liam txwv qab niag, xyov tom dab toj ntxas na, nws qhov tso dag nws tias nws ib lub tsho li cas na, nws tias ib lub tsho 450 na, kuv tias yog kuv ces ua 150 mas yog no, nws tseem kav kawg no, kuv xav ntshe nws hais tiag, kuv thiaj tias ces 100 xwb mas no, nws tseem rau kuv tias laiv kawg mas yog tuaj nrog kuv pw ib hmo tseem tom liam txwv qab niag. TikTok rau npam ntag ces ua ib siab los ua teb. Ib tsoom phooj ywg.